don't have much money, but Lord, I have you. And that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I have good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. Give me a love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Amen. Ravguangc. Nang rui na, aniu guay, nang guay na daily needs tuang e, provide sw tuang e, aniu nei sini. Nang rui na aniu guay tuang dai, alou tuang e, nang rui na aniu guay tuang chain na kathu kadanlou tuang e. Poubauhmei nang ta mpeyna daina thu e. Aniu rui na, la, aniu tuang na lu puni, hei tuang month khou, February month khou sw, tang guay tang, Poubauhmei na puni, nang rui na kuak lou. Khalou, aniu tuang Poubauhmei, nang rui na aniu, mpau na dai khou guang e. Ana nung, nang dai khou guang e, nang phay pa nung, nang rui na kathukna kadanlou, aniu guay tuang phay thau tu. Poubauhmei hei nang na, aniu guay tuang hei tuang service, daina ta kei ta meaningful sw ta, Poubauhmei aniu guay ta khalou. Aniu tuang meeting guay mei sang khou ni the. Pamdan talou khang, hei guay ta se Poubauhmei, pamdan talei. Amen. Sei tuang scripture, Bible singguangmei guay rui zauc chamlou khang, khatni singguangmei tuang puni ting cham, chim chamlou khang. Khang ni palouna bam the, Matthew kalam 9 tuang karian 35 rui 38 na. I repeat, Matthew chapter 9, verses 35 through 38. Ai rong ta rui palou the. Latpy, Jisu meic nunc khang kalung kapiumei. Jisu kaidai guay khatni nam guay khou tat riklou khwan e. Kamei kaniw tuang synagogue guay khou nchamlouna, guangcdic tuang gaychamv dinclou khwan e, khatni ravguat phungmei khatni naumei nunc ta tigaylou khwan e. Kamei rui meic kangdai ta tei how pwkhou, kaniw ta ning ngam mak khe, kalam thu gaengloumei makmei lauziu nunc kumna kaniw lak the khatni ramh sw lat khang thay mak khe. Khoutei kamei rui kaziap nunc khou sa the, Lau tai khang thu gay the, tiki tai nimei tei mei thu rau the. Hei zaeng rui lau taimei nunc lau khou ndiulou khang laubouc khou nei o. Matthew kalam 9 tuang kathek, karian 35 khou rui na 38. Palou tina ting sw tingloumei khatni pa samloumei, nangniw ru khou Ravguangc tuang chuzaenghmei tuang swmei tuang sw tuang. Tuang inaugural Sunday khou Ravguangc ta thuanc ku dat khang, kaganv rey palana guanglou bammei guay tei kaluai dana thuanc riumei tuang e. Khatni meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei neihla zaeng gaymei tei tiimei sw diu. Kumna thow kummei aniu Ruanglat thay makmei duang guangna bam twni aniu tuang friend circle kummei Ruanglat thay makmei. Ai the, thay ngamna kuang the. Kummei tei thu, ai, kai thu aniu tuang lat khou kumna sa khatni karam puni the. Sei hei, aniu tuang joint secretary ni sa kumna group khou confusion gay dau ta bam the dala nai ta. Kumna, clarification ni swlou kamei tuang the. Aniu tuang fellowship hei 2011 30 June nai ta ti hei foundation swna suam thaulou the. Kumna taiguangmei tang khou 23rd February sei kummei tuang tingmik khou 2012 twn ta ti hei RCCM Ruangmei Christian City Mission ruina kai lana induct swlou datmei tuang tingmik ta sei aniu observe swna bam din the. kumna inaugural day twna sana bammei hei aniu tuang fellowship ta ti hei RCCM bang khou zay gulu danmei tuang tingmik ta ti hei sei aniu ningtowna ta kei bam twna the twmei tei meic kaguayna khou sa nthanlou nimei tuang the. Kumna tingkum ruh bu guang tei aniu guay mei tuang ha events kaneimei aniu follow swna tingkum pum kum tat guang the. Kumna aniu muhmei ni nai bam gay tin guang the, tingkum ruh bu hiang guang twmei tu tabui tuang tingmik cho na confuse sw bam gay kan the. Kumna mei hei meic guayna khou tina sa nthan patloumei tuang the. Kummei tuang kasei tuang tingmik khou kummei hei aniu tuang leaders nunc, past leaders ta, kummei tuang leaders nunc guay ta thuanc kuloumei, ningtowloumei, foundation day kummei, inaugural day kummei hei nthukmei tuang e. Kumna aniu tuang past leaders nunc guay ta nina, pastor nunc, leaders nunc, aniu tuang pioneers nunc guay ta bam mak khe. Kumna aniu fellowship suam thauloumei tei thow kummei aniu tuang fellowship suam thaumei tuang lam thay ni e twna aniu tuang decadal souvenir khou ta ni nai katuang the. Thow kummei souvenir phang makmei nai punina personally akhou kum sa taw la pu o, kumna souvenir hei kumna tiilou mak de. Kumna aniu office khou copy kan sek naina bam e. Kumna hei tei salou nimei tuang the. Kumna aniu tuang leaders nunc, aniu tuang association nunc ramei tuang e, aniu tuang RCCM nunc guay ta thuanc kuloumei tuang tingmik ne twna kumna ning e. Kumna hei le kazauhna Ravguangc tuang latkaeng aniu tuang scripture reader ruina pachuina pa patlou kan the. Matthew chapter 9 verses 35 to 38 twmei ta ti hei sei meic guayna duina kathay nchamc khou twmei tuang the. Meic guayna aniu tuang Bible phak patlou dat khou, kumna akaipui lat khou, Ruanglat khou kala pachuina palou kan the. Kumna aniu English biak thunina kumna duina na ai meic guayna khang kumna palou ni e. Kumna sa e, Matthew chapter 9 verses 35 to 38. And Jesus went throughout all the cities and villages, teaching in their synagogues and proclaiming the gospel of the kingdom and healing every disease and every affliction. Verse 36. When he saw the crowd, he had compassion for them because they are harassed and helpless, like sheep without shepherd. Verse 37. And he said to his disciples, "The harvest is plentiful, but the laborers are few." 38, verse 38. Therefore, pray earnestly to the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest. Na sa duina na Ravguangc khou pumtanmei khou RCFB ta suam thauloumei khatni induct swloumei ngampari rimei Ravguangc, sei hei aniu mi tuang tingmik tei ningtowmei le kazauhna nang nac nunc aniu nang kai khou nthanmei bam khou khatni nang ta kalumna khang guangna bam e. Nang tuang latkaeng aniu kathay nchamc punimei ganv khou nang tuang pumtan tiilou o. Kau puni nimei nang bangc akhou sinswlou o. King nimei guay tuang lungning tarai tam mak khang khatni nang tuang latkaeng nthukmei tei thaylouna kai handanmei tuang khatni lwmmei tuang panty khou kasiamh thaumei khatni tat ntwn ngammei tuang khwang ganv tiswlou tho twna hei guay hei nang khou nsinlana suaihiam nai e. Jisu Khrista nthanmei zanc khou. Amen. Ai kaganv ni gayna la ni taram mak ge. Kumna aniu tuang text khou tei tina expose swlana aniu principle kan se, aniu lwmmei tuang panty khou kumna aniu laalouna kumna kai handanmei tuang kum sw khou. Sei tuang topic hei a call for workers. Ravguangc tuang loupu khou, Ravguangc tuang taanv taanv khang kawmei invite swmei tuang kalammei tuang kata ti hei Jisu Khrista ruina Galilee ramkaanv khou teaching and preaching, aniu tuang verse 35 twna pamei kan khou tei Jisu kaidai kaguay khou tei tat lik lalana kamei synagogue khou nchamlou khatni guangcdic tuang gaychamv dinna tatna bammei, mi tangv khou healing, preaching, teaching and healing. Jisu Khrista verse 35 twna aniu pamei hei twna kumna tatna bammei, mi tuang Galilee ramkaanv khou naimei tuang nam kaguay hei Ravguangc Jisu Khrista tuang taanv lam dincna bammei, nchamna bammei, lunghlaic khang khatni ncham twnna bammei, swnu nownianmei ta tiigayloumei tuang guay tuang kalam hei mei tuang Galilee ramkaanv ta tei sw ngam the sa e. Kum twmei zaeng khou ruina sw ngam the maansei kaguay hei Ravguangc Jisu Khrista tuang taanv luan kaguay tei thay the, how the, chu the. Kummei kan khou verse 36 twmei tei maansei kangdai ruina guang the twna sa e. Ravguangc tuang taanv kaguay tei When Christ is proclaiming the truth, the gospel, and healed all the sickness, the area of Galilee in those time, then people, the crowd came. Maansei kangdai tei guang kaduaina bam khwan the sa. Kum bammei kan khou, when people all gather together, when Jesus look up into this crowd, mi ta kamei zauc bam di kan khou, compassion twna sa. Kamei lung kabiu the sa. Kamei kalung khou zian lung sukmei tei nai the twna sa, maansei kaguay ta how lana. When he saw all the crowd, tabui zaeng khou rui, why Jisu Khrista kamei kalung kabiu tuang cho? Tu tuang nai the, ni tuang verse 36, 37 ta how. 36 twna, ta kum pa kare twna nai the. Of 37 twna pa kani twna nai the. Mi maansei kaguay ta ti hei, zayloumei makmei lauziu na kumna bam khwan the twna sa. All those people, the crowd who came, it's like a sheep without a shepherd. Lauziu na kaguay tei, lauziu gaengpou makmei tuang kum lana, kaniw kaguay hei guang bam khwan the twna sa. Mi zaeng khou ruina, Jisu Khrista ruina, he feel a compassion, kalungning khou nzianmei ruina padik khwan the. Kumna mi tuang nzianmei rui padik the. Kummei zaeng khou ruina Jisu Khrista ruina sa the, lau tei minna bam the, tai nimei maansei tu raw the. The laborers to harvest, lau tu tu minna bam the. Laborers are few, tai nimei maansei tu mak khe. Mi maansei kaguay ta ti hei, kasiam tunlou nimei maansei mak khe. Mi maansei kaguay ta ti hei, nsam tunlou nimei Ravguangc guangcdic tuang lam dinclou nimei mak khe. Verse, aniu chapter 10 khou rui kai kani tu tuang nai the. Jisu Khrista rui kaziap guay ntiu patmei tuang katun ta how kani the, Matthew chapter 10 khou ruina. Sai crowd kaguay ta, maansei kaguay ta tei how lana, mi hei Jisu Khrista katuang Sermon on the Mount twna niw chu e ni niw the. Mi tuang ta conclusion luai kai nimei tuang chapter lat bam the. Mi tang khou taw thu, lau tei minna bam the, maansei kaguay ta ti hei, mi ta ti hei nsam tunlou khang, ti ntunlou khang maansei mak khe ta Jisu Khrista kaziap ruh kanei kamei kasiamh lumei guay ta ndiu pat puni the. Mi tuang ziap kaguay rui patna Ravguangc tuang gay nsam dincloumei paan sei aniu chu tawna bam the. Ravguangc tuang taanv taloumei paan rui na, sei mi ta kumna sei hei, sei tuang tingmik khou, aniu Ruangmei pina nunc Bangalore kaidai bana bammei guay sei foundation le inaugural hei tina relevant sw, connection ni sw swmei the kumna ai mi tei ping kru mei na kumna sa ni the. Kumna na sei aniu kaguay nina gaengloumei makmei lauziu na kumna na bam khwan e. Mi zaeng khou rui aniu guay khang fellowship e suamloumei tuang the. Aniu na nunc kaguay, aniu guay hei scatter sw mak khang, maan tan mak khang, aniu kaguay ta ti hei Ravguangc na khat swmei tuang ta ti zay kariulou khang mi taloumei tuang the. Sei kummei tuang tingmik khou suamloumei tuang, mei tuang na inaugural ling thauloumei tuang, induct swloumei tuang tingmik khou, sei aniu tuang leaders nunc ramei tuang nai the, taloumei tuang kaniw tuang ideas, mei tuang kaniw tuang lungning ta ti hei aniu thaymei hei kage nai pung e twmei ta ning e. Kummei zaeng khou ni ai duina meic guayna khang three principle na phungc guang lana kumna luaimei sw kani. Kumna aniu guay verse 35 khou tei na pa kani ta tuang nai the. Jisu Khrista tuang ministry hei akumhmei tuang thiak how bo, reaching the unreachable. Tang makmei nunc kaguay ta tii tanglou khang, city kaguay khou tei, kaidai kaguay khou tei, Galilee ramkai khou naina bammei kaguay khou tei Ravguangc tuang gaychamv sw ngam kan the na sa e. Sw tang kan the. Sa nimei hei call for a workers twna sana bammei hei, sei aniu guay ta Ravguangc tuang taanv taanv khang kawmei hei, sei ai thu members na tina, I don't have any responsibilities twmei tei sei aniu chaklou khang rap mak khe. Ai thu pastor rap mak khe. Ai thu fellowship tuang elders rap mak khe. Ai thu khatni si rap mak khe. I'm just a mere members twna aniu chak khang rap mak khe. Ravguangc aniu ta kawloumei kaguay, sei aniu guay first, reaching the unreachable. Ravguangc tuang gaychamv sw tak makmei nunc kaguay khou tei, thay tak makmei nunc kaguay khou tei tina dinc tanglou khang, tina thay taklou khang, mi hei pastor na tuang mission rap mak khe. Lwmloumei kaguay aniu tuang mission de. Sei kumna mi khou ta ti hei teaching and preaching and healing. How e verse 35 twn ta teaching. What is this teaching? Tabui cho teaching twna sana bammei kiu, dinc pou, dincna bammei kiu tabui cho. Ravguangc ruina, Jisu Khrista rui maansei synagogue khou twna sa e, synagogue ta tuang nai the, taw aniu tuang present example the, ravkai kummei, ravkai the, ravkai. Jisu Khrista ruina synagogue khou guang lana, Jews mei nunc guay, Pharisee mei nunc kaguay tei dinc ntun lana, nsam ntun lana bammei. Tuang asei aniu guay tuang pan, aniu guay mei nunc guay nina, chu biangna bammei azuh nai e. Ravguangc tuang latkaeng ta ti hei, kamei rui ningmei tuang luan khou sinsw lana bammei azuh nai e. Kumna bammei kaguay tei aniu nsam ntunlou khang, aniu tuang thau the. Lwmloumei aniu guay, sei pastor na khang rap mak ge, leaders na khang rap mak ge. Mi tuang ta lat bam e twna the, mi ta lat nei twmei tei nsamlou khang, preaching, lunghlaic khang dincloumei, nsam ntunloumei na rap mi tang khou lunghlaic khang dincloumei, Ravguangc guangcdic tuang lam khou, Ravguangc guangcdic tuang lam khou dinc ntunloumei, lunghlaic kandih khang dincloumei, nsamloumei, preaching swloumei, mi kage naina bammei aniu mei nunc kaguay. Kamei na rap mak ge healing, swnuh now niammei tei Jisu Khrista rui tikuak tigaylou hei mi ta, different kind of sickness, kazaymei na twna sa mak ge. Swnuhmei guangmei guay tei Ravguangc Jisu Khrista rui tikuak tigaylou bam e. Laina kazay kazay guangmei guay tei, kumna sei mi kaguay tei sei, aniu mei nunc kaguay, physical sickness and spiritual sickness, aniu kum naina bam e. Aniu mei guay, mi hei tigaylou khang kage naina bam the. Dinc ntunlou khang kage naina bam the. Hosea chapter 4 verse 6 twn ta aniu pa. Hosea chapter 4 verse 6 twn ta kumna sa e, amei nunc hei mut the, kalam thu kaniw ata thay mak khe. Amuh nunc, nangniw ata thay zih the. Kumna ai rui nsamloumei ta laalou mak khe, hei zaeng rui ai rui nangniw ta ganv pat the, khatni nangniw nac nunc ta atuang amu swna laalou dat lak khe, twna sa e. Israelmei nunc, Hosea tuang, Israelmei nunc guay tuang condition hei, amuh nunc kaguay tuang condition hei, sa nimei, taanv nimei, khatni Ravguangc tuang thau kaguay tei kaniw amuh ngam the. Kumna bammei kai khou, Ravguangc ruina amuh Hosea khou saloumei tuang Israelmei guay khou, amei nunc kaguay ata muh ngam the, thaylou mak khe. Sei aniu mei guay hei Ravguangc tuang nchumhmei tuang hei thaylou mak khe. Aniu mei guay hei nchumhmei tei laa ni mak khe, lunghlaic ni mak khe. Ravguangc tuang gaychamv hei aniu chuna chuna chu mak kumna aniu bam ngam. Jisu ruina mi kum tuang condition ta howna, he feel full of compassion. Kamei rui nzianmei padik e, sa e. Sei aniu guay tuang ti hei, aniu guay hei fellowship khou ramei ta tuang nai the, phuamling ravkai khou, Christian tuang charuangc khou, aniu guang makmei hei tabui sw cho, kakhatmei kai, aniu maansei gaymei rap mak ge. We said, because we are huge in number ni, aniu maansei gay ra twmei thu thay tang dat la mak the twna. No. Maansei gaymei zaeng rui rap mak ge. Aniu meic rammei community lena compare sw ta zauc khwan ni, kakhan zauc. Aniu adih kam maansei gaymei nunc ti ni cho. Yes, Ravguangc ni suaihiamlouna bammei aniu ni, meic rammei le tu aniu gay mak ge, kaliat biak kasa. Gaymei khou ta tei aniu excuse swlou khang rap mak ge tuang e. Ravguangc tuang khou, Ravguangc kai guangmei khou, Ravguangc ta kasumei khou, Ravguangc tuang taanv khou, aniu gay mak rui aniu excuse sw mak ge. Tabui zaeng khou rui cho tuang nai tu, study swmei kan khou, just atuang study sa khou, ai meic rammei ta panlou, aram chaklou kai khou mi hei, aniu guay nchumhmei tei thay makpui zaeng khou rui, khatni tarimei makmei zaeng khou ruina, sam kumna, people, a lack of knowledge. Ravguangc tuang nchumhmei, lunghlaicmei tuang ta ti hei aniu khou makmei zaeng khou ruina, mi khou aniu thow sw mak tuang nai. Not because we are many. Aniu gaymei zaeng khou ruina aniu excuse khou mak ge. Because we don't know the truth. And there is no fruit of repentance. Lunghlaicmei tuang thay khatni aniu guay tuang nchumhmei ta tei aniu guay tuang panty khou mak tamei zaeng, Ravguangc tuang nchumhmei tei aniu thay makmei zaeng aniu guay mi tuang kaguay khou excuse swna bammei tuang e. Aniu tuang Ruangmei tuang community hei aniu centenary ngai kan e. Tingkum 100, tingkum 100 aniu ngai de. We all have heard the gospel. Gospel tuang lam aniu sw ngam the ni. We have heard. Sei, non-Christian meipu nina Jisu Khrista tuang lam sw de. Just kaniw kalai zi twna sa de khou ni. Kaniw mi ta tei patlou, kaniw tuang ravchap ta patlou zi twna kaniw bam bam din de na. Every almost aniu tuang community lang na khou sa khwan tuang. Meic rammei ta community ta ra. Aniu kaguay hei sw ngam ni the. We all heard about that. But the only thing that we have is there's no truth of repentance. Aniu sw the. Chu the. Sei dungcna bammei aniu guay nina chu the. Aniu tuang lungning kalai bam mak tuang. Mi zaeng khou na ri de aniu tuang problem. Kumna na, mi kaguay ta ti hei sei. Aniu dungcna bammei aniu guay nina, nang Ravguangc tuang gaychamv swlou kan e twna the. Try to reach all those unreachable people. Sw tang mana bammei, sw si, sw mak kumna lungning tanna bammei kaguay tei sei aniu dinc tanglou khang kage nai e. Sei mi hei aniu tuang fellowship na ramh mak khe sei, meic kaguayna fellowship tuang thau di the twmei twna aniu excuse swlou khang ramh. You and I have the responsibilities. Ravguangc nac kha sw, Ravguangc pum khou guang lungc kandiu khang, aniu mi hei dinc ntunlou khang, nsam ntunlou khang, lunghlaic kandiu khang, khatni kaniw tuang swna bammei tuang kaguay tei healing swlou khang, mi hei aniu tuang thau the twmei tei first khou, reaching the unreachable twmei first khou kumna salou nimei tuang the. Second, verse 36 ta pamei kai khou, Ravguangc rui maansei kaguay, mi kaguay ta howlouna kalungning khou nzianmei, Jisu Khrista rui nzianmei pat the, nzianmei nai the twna sa e. Compassion for all. Maansei kaguay ni khang nzianloumei. Mi hei aniu guay khou nai nimei tuang the. English tuang translation khou, kumna verse 36 ta kumna zauhmei kai khou, kumna sa e, when he saw the crowd, he had compassion for them because they were harassed and helpless. Harassed and helpless. Greek lat le twna zauhmei kai khou, kaniw kaguay hei, maansei kaguay hei, ramh khatna sin sw, sw thui lakmei tuang condition, sw dat ngam lakmei tuang condition khou, kandih khou ni, but khou, kai bamna bammei tuang condition tei Ravguangc Jisu Khrista rui how the twna sa e. Maansei nunc guay tuang condition mei ganv, Jisu Khrista rui maansei kaguay ta howmei kai khou, kaniw tuang condition na mi tuang stage khou ta ti hei kumna bamna bam the. Mi tuang stage ta kumna bam damei zaeng khou ruina kaniw kaguay hei lauziu na kumna, lauziu gaeng pou makmei kumna kaniw hei bamna bam the twna kumna sa e. Gaengloumei mak, gaengloumei makna na kaniw guay hei maanna bam the twna kumna, mi tuang khou ta ti hei Jisu Khrista kumna sa e. Numbers chapter 27, verse 16 and 17. Numbers, sinchang, niw pila khou, 27 verses 16 and 17 khou ta pamei kai khou, Moses ruina Israelmei nunc kaguay ta zaylouna tanna bam khwan the. Kummei kai khou Moses tuang, Moses ruina Ravguangc tuang latdanv kaguay tei diang bakna tui bui swmei kai khou, Ravguangc ruina mi tuang Kanan kandih ta ti hei gut tang khang Ravguangc rui nuhlou mak khe. Kakhin lin dat nimei hei Joshua guang dat pan the, Joshua guang silou dat pan the. Mi ganv khou ta Moses ruina kumna sa e. Verse, Numbers chapter 27, verse 16 and 17 khou ta pa e how e. Same mi ta kum, maansei Israelmei kaguay hei, kaniw guay hei lauziu na kum gaeng pou makmei kumna bam the. Lauziu na gaeng pou mak kumna bam the. Nang rui kapalou nimei tei kapalou dat kan tho. Moses ruina Ravguangc ta sa kan tho. Kumna na sei gaeng pou leaders, compassion for all. Sei aniu guay, we need to have that. Leaders na kha mak khe sei. Leaders nunc kaguay ni the aniu guay, elders nunc kaguay katai sw ni. Aniu ta RCB tuang context khou sa e. Aniu elders nunc kaguay nina aniu compassion for everyone. Meic kaguayna khang nzian lung sukloumei hei aniu guay khou nai ni the. A sheep without a shepherd, abandoned by the shepherd. Lauziu gaengpou ruina ganvruloumei tuang lauziu na nunc na. Sei aniu guay khou gaengpou mak nge twna e, we all will lost. Gaengpou mak nge twna aniu guay mai ngam puni. Sei gaengpouc kage nai the, aniu zayloupouc kage nai the, dinhpouc kage nai the. They will perish. Kaniw rui mai ngam puni the. Tazik ram khou mai ngam puni di the. Mi zaeng khou rui kaniw mat mak khang kaniw ta ti hei nzian kung kadanloumei kage nai the. Kumna Ezekiel chapter 34 verse 34 tuang ta kumna ai mi tuang chapter ta kheina quote sw kani the. Ezekiel verse quote swlou, Ezekiel chapter 34 tuang ta kumna pa ni tuang ai the. Mi tuang ta nina how puni Israelmei kaguay khou gaengloumei, nsamloumei ndinhpouc swn ta kaina bam kaniw khang mi kiu tabui tuang cho, mi tuang taanna bam nimei kiu tabui, feeding, tii tu gulou khang kage nai the, sa e. Kaniw kaguay ta ti maansei kaguayna ta tii tu gulou khang khatni healing swlou khang, tikuak tigaylou khang, mi na ramh mak mana bammei kaguay ta ti zay guanglou khang, to bring all those lost, zay guanglou khang kage nai de twna kumna sa e. Asei aniu guay compassion swlou khang, nzianlou khang, lungcsulou khang kage nai e. Leaders nunc khatni aniu tuang members, aniu meic kaguayna khat le khat ta aniu lungcsu kadanlouna, mi tuang Ravguangc kai khou aniu guanglouna khat le khat ta ti hei Ravguangc tuang latkaeng tii tu gulouna, katuang ryanrana bammei kaguay ta ti hei aniu phungc chamlou, mana bammei guay ta zay guanglou kage mpeyna nai de. Sa aniu tuang community hei city khou kai bamna mana bammei azuh nai e. Katuang society lun thay makna bammei, kazatimei lun thay makna bammei mpeyna naina bammei mi kaguay ta ti hei aniu phungc guanglou khang mi kage nai e. Sei mi meic guayna tuang thau e twmei tei sei sa tow nimei tuang e. Kathumhmei khou verse 37 le 38 ta pak ni the. Mi tei invitation for workers, for laborers, for workers. Sei aniu kaguay, lwmloumei aniu kaguay hei Ravguangc rui kawloumei katuang katuang taanv bai baina kawloumei. Not all believers to be a missionary, a full-time workers ni. Nangniw meic kaguayna dungcna bammei guay tei sei pastor swmei guayna ta kaw bam mak ge, dinhpouc swmei guayna ta kaw bam mak ge. Nangniw taanna bammei guay tei meic guayna ta kaw bam mak ge. Katuang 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 taanv baina nai e. Katuang katuang taanv baina naimei zaeng khou ruina, verse 38 ta tei kumna sa tuang e. Kummei zaeng khou ruina, therefore, pray earnestly. Kumpui zaeng ruina, hei zaeng rui, lau taimei nunc, laupu khou ndiulou khang, laupouc khou huayney o, sa e. Prayers, huayneymei hei meic kaguayna tuang thau responsibilities lwmloumei guay. Aniu kaguay hei full time khang Ravguangc rui kawlou mak ge. Tiki thu, aniu panty, aniu ringting nai bam sa, kalumna bam ta Ravguangc aniu nuhlou the. Sei aniu guay hei, nang ta invitation kawna bammei kiu tabui cho? Nang tatna Ravguangc tuang gaychamv dinc ta mak sini na, prayers, kalumloumei, huayneyloumei tei God is inviting for all of us. Ravguangc tuang taanv khou taanna bam kandiu khang, aniu kaguay tabui tuang style hang cho tei, huayneymei, kalummei prayers hei aniu guay taanna bam Ravguangc kaw the. Sei mi tuang invitation khou tei nang kazauhna bam de. Kakhan zauc khou ni, ai thu full time ministry khang kawlou mak khe na, ai khatni sing kazauh mak khe, twna aniu sakna bam tw ni. Tiki thu kum bam sini na, ai ta thu Ravguangc rui na kalumna bam khang, huayneyna bam khang, Ravguangc ata kaw e twna aniu ning patna bam de. Ravguangc, workers, a call for a workers twna sana bammei, Ravguangc tuang laupu khou tai khang kawna bammei hei tabui cho twna, sei nang ta full time kaw mak ge, kum bam sini na thu, nang ta kawnamei hei full time prayers. Ravguangc tuang laupu khou taanna bam kandiu, meic nunc khang khatni taan ngam mak sini na taanna bammei kaguay khang, meic nsei gayna buna tat pat kandiu khang, nang kalummei nang tuang thau e, atuang thau e. Kumna mi hei verse 35, 37 le 36, 38 hei eschatological theme khou, end time ni, khamhmei ganv khou sinswmei tuang theme khat e. Lau tai nimei ganv, lau taimei tuang lam. Kumna sa aniu guay hei lau tai nimei maansei gayna ndiu pat khang, aniu mei khou aniu lung gutlou khang kage nai. Colossians chapter 4 verse 6 ta meic guay, 3, sorry. Colossians chapter 4 verse 3 ta meic guay na phek pa. Mi twn ta ti hei Paul ruina kumna sa e. Colossimei phuamlingmei guay khou, Pray also for us that God may open to us a door for the word to declare the mystery of Christ, twna sa e. Pray for us. Aniu guay khang huayneylouna bam o. Mi kiu thu Ravguangc ruina katuang nchumhmei kam ntheiloumei tuang ta ti hei maansei nunc kaguay khou dinclou khang kaikham laalou kaniw khang huayneylou o twna sa e. Sa aniu guay huayneyloumei aniu tuang tho. Sa taanna bammei kaguay khang huayneyloumei aniu tuang tho e. Buna tat pat kandiu khang, gayna tat pat kandiu khang, Ravguangc tuang taanv khang buna taanc patna bam kan, mei maansei nunc kam pat gay kandiu khang aniu huayneyloumei aniu tuang tho e. Sa Ravguangc kai guangmei nunc kiu, Ravguangc tuang taanv khang taanna bammei nunc guay khang nang tuang share tabui cho twmei ganv khou, what will be our share ni? Nang huayneyloumei nang tuang share sw. Nang tiipatna bammei tei tiipatmei na rui ram mak ge. Huayneyloumei, prayers is very important. Huayneyloumei hei kumna sa meic kaguayna khou luai ni the, tiningtowlou nimei thu, Jisu Khrista tuang principle hei katuang loupuk khou taanna bam kandiu khang three principle ai kalam taw sa kamei tei, reaching the unreachable, compassion for all, inviting for workers, invitation. Tang makna bammei kaguay tei Ravguangc tuang gaychamv tii tanglou khang, khatni meic kaguay ta nzianmei nailou khang, meic kaguayna ti hei Ravguangc tuang taanv khou invite swna bammei, aniu guay kaikham laalou khang ni nthukmei e. Sa meic kaguayna khou tiningtow nimei tuang e. Ravguangc tuang suaihiam meic guayna khou tiiloumei sw diu khatni Ravguangc tuang taanv khou aniu guay lungning gutmei nunc swna, kamei guang mak pui saeng khou taanv chuyna taanna bammei nunc huayneymei khou aniu kazauhna, mi tuang a call for workers kati nang ni ai ni kazauhmei ni sw khou twmei tei kan sa meic guayna khou kariaklou nimei tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu. Amen. Nang pari kai, aniu guay, aniu guay lungning tithau dat mak kha tining lam mak kadaina sw khou e.